Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 9 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lilotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi Patsogolo, limene limathandiza kapena kuti limayankhulira anthu ena amene alibe kuthekera, ndipo president wa gulu limeneli ndi a Bon Kalindo. Lero lino president wabweranso ndipo wayankhula izi. Takhalani pompo ndipo Uthenga opita kwa onse omenyera ufulu mu dziko la Malawi. Ndikunenatu kwa inu amene mmazitcha kuti a HRDC, a Timothy Mtambo, anamiwa, a Boni Kalindo, antanyiwa ndi ena onse amene amazitcha kuti omenyera maufulu mu dziko la Malawi, kunena kuti tiyeni tisankhepo chinthu chimodzi: kupitiriza kumenyera ufulu a Malawi kapena kusiya, chifukwa dziko ili pamene lafikapa, lafikapo chifukwa cha ifeyo omenyera ufulu amene tinamuchosa Peter Mutharika nthawi imeneyo titakhuta gayiwa, chimanga chili pa 80,000, zinthu zikuyenda bwino, anthu akulembedwa ntchito osayang'anira kumene akuchokera. Leroli dziko lafika anthu pokudya chiteze, koma omenyera maufuluwo tikungoyang'ana, and blame yambiri ikupitanso mwina ku chipani cha DPP ko ndi zipani zina zosusa. Chikhalirenicho ambiri ali mboma momu, akudya bwino, koma palibe chimene akuchita. Funso nkumafunsa nkumati, kodi nthawi imene anthu akanapanga mademo ochosa boma pakati pa nthawi imene ija yapita Mutharika ndi pano, nthawi yake inali iti? Chifukwa nthawi inonso pano anthu Amalawi afika pa uchisiru, pakana afika kumakatenga zikhawo ku mitchire ndi kumadya, koma omenyera maufuluwo angokhala phee. Ndi anthu Amalawi akufunsa kuti, kodi a Timothy Mtambo aja ali kuti? Anamiwa aja ali kuti? Nanga anzawo a Timothy Mtambo aku HRDC aja ali kuti? Popeza iwo aja ndi amene akasogolera mademo onse aku UTM, kuphatikizapo a Michael Usi, ali kuti leroli? Chifukwa ndi amene akasogolera mademo. Lero ziko lafika pa mwana wa kanaphala, anthu akuzunzika kopsa muno m'Malawi. Ndi chifukwa chaninu mwasankha omenyera maufulu, mwasankha kukhala chete, chifukwa pamene zafikapo ndi pamene ife tikanatuluka. Ndiye mwina tisankhepo chinthu chimodzi, kunena kuti tisiye kumenyera maufulu, tisiye kutulusa ma audio daily, chifukwa izi anthu sadya. Nthawi imene tinayenera kuti tichose boma ili ndi imeneyi, pamene yafika kuti anthu amene akufuna kulembedwa ntchito, mwachisanzo mukapita ku immigration, a immigration anatulutsa vacancy mu Malichi, koma mukaone anthu amene atengedwa, palibepo amene watengedwapo amene anapita ku interview. Kodi sopano Amalawi dziko lawo ndiliti? Amalawi tu akufunsa kuti mwina ifeyo tiyasogolere kapena Chakwera auze kuti kwawo ndi kuti, chifukwa makolo akuzunzika kuwatumiza ana ku sukulu kukaphunzira, masukulu odula, osakhalatu awo aulere anthu imeneyo akamuzu, chifukwa akamuzu ankalemba anthu ntchito komanso osayang'anira dera. Kamuzu ankapitisa ana ku sukulu pakana kumakadya chakudya cha ulere kumene koko, ku Polytechnic, ku Chancellor College, ku Mzuzu University. Kamuzutu ameneyo kuluwana. Lero masukulu onse anadula, makolo akuzunzika kutumiza ana ku sukulu, komano akasirizanso sukuluyo, sukulu yake yovuta ya subject 15 mutu umodzi. Zikusiyana ndi maiko akunja, mwana amatenga subject imodzi, pomwe ku Malawi kunoko mwana kuti aphunzire atenge ma subject 15, 16, PE, akalembe mayeso, apite ku university, abwereko. Lero kuti mumulembe ntchito ndiye kuti mwanayo mumunyenge muboma la Chakwera limenelo. Ngati ali mamuna ndiye kuti apereke ndalama, iye ayi akhale munthu wakwanu. Ndi nkhanza za mtundu wanji zimene zizi? Nthawi imene ijayo titakhuta-kuta madeya, titakhuta-kuta nsima zimene tikazitaya, titapenga, titalozedwa, ndiye tinalitenga boma lija ndikulichosa. Lero amene inu munachosa boma, Gulu la achina Trumpezi, ndi nthawi yokutinso mukanabwerera kuti mukalichosenso bomalo, chifukwa munaliyikapo ndinu. Makamaka inu a HRDC, mukutitukwanisatu ena ife. Ena ife tinali osalakwa, ndipo amene tinaona mwansanga tinatulukako kumeneko. Koma inu a Gift Trapence, inu a ujeni, a Mtambo, inu anthu aku UTM, si inu mukapanga nawo mademo paja? Lero mukungokhala, anthu Malawi akuzunzika. Kodi kufa kapena kupha anthu kupose apa? Chakwera iwaonjeza kwambiri. Tikunena panopa, anthu ambiri akuzunzika. Ngakhale olo ku polisi, anthu amene anagwirapo ntchito kapena akugwira ntchito ndi ma former president kapena former vice president a polisi, olo allowance sakulandira, duty allowance samalandira. Akuzunzika apolisi kwambiri. Ati chifukwa chani? Chifukwa chokuti akugwira ntchito nyumba za ma former president kapena ma vice president. Tchimo lawo ndi limenelo, kulitenga ngati iwo ndi olakwa. Tikunena pano, maziphunzitsi ambiri akuzunzika. Ena akukhala miyezi 7 osalandira. Ma health surveillance assistant akukhala miyezi 8 osalandira. Palibe chimene chikuyenda. Mukafuna kugawa chimanga, mukugawa chimanga kwa abale anu. China mukumasiya matraki akumapita ku mipanda kwanu kumakagawa chimangacho kwa abale anu. Ngati sukhala wa MCP, iweyo wanya. Ngati sukhala wa ku Central Region, iweyo wanya. Tikunena panopa, anthu ena apolisi amene ndi aku Southern Region ndi madera ena akutumizidwa kwawo. Zija zinkachitika kale zija, kunena kuti uyu sakuyenera kukhala wakunoko. And yet ngakhale olo army amene akungoyang'anira, army imaona mmene ikuyendera ma affairs a ziko. Maiko ena army amachita control the country, koma kuno tili ndi anthu ofoira kwambiri. Tili ndi atsogoleri wopepera. Atsogoleri akunoko ndi madamu ananu kwambiri. We are letting government kuti ikapanga zawo zopusa, kuti khaya mafuta asowa, khaya china chake chachitika kuno ku Malawi, ndi azilemba anthu zigoba pa Facebook ndikumachita create nkhani zochita target anthu otchuka. Ndipo boma la Malawi ndi boma lopusa kwambiri, lili ni ndalama zoseweresa. Panopa, tikunena panopa, boma linakonza program ili ndi zigoba zawo pa Facebook amene amachita target anthu otchuka, anthu amene ali a opposition, anthu amene ali very very prominent, azibusa, maprofeti, kumachitira create nkhani pa Facebook, kumaanamizira kuti mwina akunyenga azikazi. Ndipo ndikupempheni inu anthu opemphera, mupemphere kwambiri maprofeti inu, olo kutumiza moto kumene kuti uwakanthe anthu amene wawa, chifukwa amene wawa kumapanga ma meeting yawo ndi boma kuti azichita target anthu opemphera, azikunamizirani nkhani, cholinga azichita divert attention ya anthu malinga ndi mavuto amene ali m'Malawi muno. Ndipo anthu awawa ndi ma mafia koopsa. Ine poyamba ndi sindinkaziwa, koma ndadziwano kunena kuti, oh, president tinayi ndi nduna zachezi onsewa ndi ma mafia. Ndipo ngati kuli anthu amene akunyenga koopsa, ndiye ndi nduna zachakwera. Akunyenga molapisa, kumathesa mabanja a eni mma 49 mu. Leroli akumakamuuza munthu wina amene akufuna kukhala relevant, munthu wina wake. Nthawi inake kunatuluka nkhani ya Martha Chizuma. Munthu ameneyo amene anakamujambula Martha Chizuma uja ndi amene akugwirizana ndi boma ndikumachita create ma Facebook account, mayina ona mazigoba, kumanamizira anthu otchuka. Ndipo inu a opposition musamale, anthu a business musamale. Muziko munomo muli anthu amene asakulifunira dziko lino zabwino, cholinga kuti ati boma lizioneka kuti ati ndi boma limene likuchita perform, ndikumachita create nkhani zonama. Inu maprofeti otchuka ngati mene alili ngati Ambewe, anthu otchuka kwambiri, aprofeti Abushiri, musamale kumeneko. Aprofeti Asabawo, musamale, chifukwa anthu akufuna azikuchitirani create nkhani ncholinga kuti ma ministries anu akhale ofoka. Choncho ine ngati munthu amene ndimangoyima pa chilungamo, ndiyesesa kuchita expose zonse, kumanenapo chilungamo cha zimene chikuchitika muno m'Malawi. Ife anthu omenyera ufulu ndife makape kwambiri, chifukwa ambiri ife timangothamangira ndalama, kumasiya Amalawi akuzunzika. Panopa Amalawi akuzunzika mwina more than before. Akuzunzika Malawi pena paliponse. Ana asukulu kuti aphunzire, ndiye kuti apereke ndalama ku sukulu kwawo. Pali masukulu ena akumafika saizi yoperekesa 5000 mwana, and yet mukumanena kuti boma ndi lomweli. Tikapita kumachinga ukuku, akupezeka kuti akwa DC kumachinga abweresa anthu amene akumayenda mizi kumasatira anthu m'minda, ndikumampeza munthu ndi chaku MEC ndikumamuchita register pamunda pache. Zimenezi zikuchitika kumachinga. Matiye akumachinga zimenezi akuziziwa, koma anthu mukungoziyang'anira kufuna kuti ati boma ndi lomweli, ati abere zisankho. Ndafuna ndikuziwiseni kuti kukuchitika zachinyengo zambiri muziko munomo muulamuliro umene wachakwera. Ndalama zingobedwa, palibe chimene chikuyenda. Ndiye leroli inu omenyera ufulu amene munalichosa boma lija, munayeneranso kuti mukumane kapena tikumane, tione kuti tipanga bwanji, chifukwa Amalawi atopa pano. Ukukutu zimene zikuchitika zisizikusiyana ndi kufa. Kuli bwinonso kumwalira kuti mwina anthunso akapume kumanda, kusiyana ndi kumakhala ndi ulamuliro wangati ulamuliro wa mamafiya, atsogoleri wopanda nzeru, atsogoleri amene anangobwera kuti azaononge. Ndiye nkumafunsa kuti kodi Peter Mutharika anachosedwa mwankhanza uja ndi uyuyu Chakwerayi amene akuyenera kukaguguluzidwa ndikumpangira mademo owopsa, amene waononga ziko ndi ndani? Ndikupempheni inu kumene muli kwa HRDC, akuluakulu a UTM amene munali kumeneko nthawi imeneyo, ndi ena amene mmapanga mademo nthawi imene ijayo, achina Gift Trapence, achina Ntambo, achina Namiwa, achina Boni Kalindo, mutasavuka nda nonse amene mukumane, mukambirane, tikambirane, tione kuti kodi zikoli tikulitengera kuti. Ngati kuli kuphedwa, oyambirira kukaomberedwa tikhale ifeyo amene tinachosa boma lija la Mutharika lija ndikubweresa manyakawa awa akupanga zawo za propaganda, kumanamizira anthu ma prominent, ati chifukwa chokuti ati mafuta avuta ndi anthu achite divert, azilankhula zimenezo, azilankhula za anthu ena, yeti akunyenga ndi iwo. Pali wina wamkulu wa za malamulo wagwidwa zulo ku 49, ndipo galimoto yace yaswedwa kumene koko amanyenga mkazi wa mwini wake. Ndipo audio yanga yamawa ndikubweretsa zina limene ndiulula zonse. Munthu ameneyoyo wamkulu tu wamboma lero ndiye muzinamizira maprofeti. Ndikupempheso iwe amene chigoba iweyo ulembe nkhani imeneyi pa Facebook: nzanu tu wamkulu wagwidwa usiku, galimoto yace yaswedwa, galimoto ya boma yaswedwa. Amene mukumuziwa munthu, mukayiyang'ane galimoto yaswedwa chifukwa cha uhule. Ndalama zimene zafika sono paliwombo posavuka nazo, ndiye mufuna muzinamizira maprofeti, muzinamizira a opposition, muzinamizira anthu a bizinesi kuti akupanga zinthu zosayenera muno m'Malawi, pomwe mukupanga ndi inuyo. Chibwana chachuluka kwambiri kuno ku Malawi. Ndiye ndikupempheni inuyo nonse amene munasogolera mademo nthawi imene ija, tiyeninso leronso musogolere mademo, chifukwa chubu chopopa wekha, ananenapo kale a Bakili Muluzi, sichimavuta kuchiphwesa. Chubu ichi munachipopa nokha, ndi chitu chikukupangisani mabampuchi chubu ichichi. So Amalawi ndi okwiya uko, ndi okwiya kwambiri. Mwinaso akamamva mayina athu amangotukwana, akamamva zina la Mtambo, Gift Trapence, ndani ndani, nonse a UTM, onse amene ife omenyera maufulu, amangotiona ife ngati zisilu. Ndiye kuli bwinonso itiye tisiye kulankhula ma audiowa, chifukwa tizingolankhula ma audio tinayambira ife kulankhula muja opanda action. Amalawi atopa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.